Kućom Perovića sinoć su odjekivali samo smijeh i veselje. Imali su razloga za slavlje. Njihova majka, baka i prabaka Marija Perović proslavila je ni manje ni više nego 100. rođendan. Dobar dan! Sretan vam 100. rođendan! Baka Marija prije 100 godina rođena je na otoku Pašmanu u mjestu Ždrelac. Već 70 godina u Arbanasima, pa će se mnogi našaliti kako je skoro pa prava Arbanaška. Ima 7 djece, 14 unučadi i 18 praunučadi. Tajna njezine dugovječnosti su prvenstveno geni, a onda i osobno zadovoljstvo i složna obitelj. Ako si dobar i pošten i vridan, Bog će ti dati. Ako ti svašta zločiniš, tučeš, ne govoriš, mora te Bog kazniti. Kako je? Gotova. Ja gdje kiša, zlato je. I slatko je. I tajna života je da najviše voli sebe. Nema stresa, nema šokova, dakle, u tome je tajna dugovječnosti. Sigurno, geni takvi, to je u redu, ali pod broj 2 je da je ona dobro čuvana, dobro gledana i da jede dobru hranu. 100-godišnja Marija prodavala na tržnici povrće, radila u kući, odgajala djecu. No nakon svega, kaže, nije umorna. Sedim po cijeli dan. I ništa drugo ne radi. Malo ležim, malo sedim, a ne mogu hodati daleko. A što ću? Ano, Bogu, ne čujem da me boli ništa. Svih 7 djece razasuti su po svijetu, no na njezin 100. rođendan svi su bili uz nju. Sve zahvaljujući harmoniji i ljubavi koji oduvijek vladaju u obitelji. Njezin najstariji sin Anđelo stigao je čak iz Amerike. Ja ne znam kako kažem, ja kad imamo u Ameriku iće za 100 godina, mami čestita rođendan, oni svi se, 100 godina, jaka je 100 godina, jaka ima Janju koja je 100 godina. Je. Čestitati rođendan i to 100. svojoj baki stigao i najmlađi unuk Nino. Razlika između njega i njegove bake je čak 95 godina, no ni tolike godine nisu im prepreka da se odlično slažu. Jel ti znaš da je razlika između tebe i tvoje babe 95 godina? Ne znaš još, jel? Jel te sluša baba? Reci, pričaj. Prije velikog slavlja cijela obitelj, njih 50-ak, bili su na svečanoj misi u župnoj crkvi Gospe Loretske. Dok je svećenik molio za njezino zdravlje, kao i blagoslov cijele obitelji, baka Marija bila je i višeno ponosna. Čestitke su pristizale sa svih strana. Ni mi nećemo ostati dužni. Baka Marija, želimo vam još sretnih godina ispunjenih veseljem, pjesmom i osmisima. Happy birthday, dear Maria. Happy birthday
Sveti Šime kruno sveta, ti si Jorga glasnoviti, koji zvoni zimnji niti, kad se sunce krilom krili. Sveti Šime milozili, ja prestupam za sto Božji, trepećući u Isusa gledajući. O Isuse, željo moja, tebe želi duša moja, tvoja glava vrh oltara, tvoja ruka vrhu puka, a tvoj sveti zrame za uvijeke vijekane. Nedjeljice sveta, koja se začeta ni od krvi ni od mjesa, već od Duha Svetoga. Saša osa na goricu, sagradi sam crkvicu, u njoj Gospa kleči i od svega srca ječi. Kako neće vjekati, bijeli prsti lomiti. Imala sam jedinoga sina, slala sam ga po putama, trevile ga židove i pasje ludove. Bog je posla dva anđela i svetoga Ivana, da tu krunu raskidaše za uvijeke vjekane. Pomozi me Bože i blažena Gospa i sveti Šime, sveti Luka, sveti Ante, sveto Sipe, slavna Divice Marijo i sveta Nedjeljo, sačuvaj me, obrani me svake dežgrocije, dobri anđeli, stražani, ko ste me čuvali ovu noć, čuvajte me i ovaj dan, tako sada i vazdaj na čas smrti naše. Amen. Kraj nebeski s neba hodi, slavu višnju sobom vodi. I Mariju proslavimo, anđelski je pozdravimo. Posla nas je Tac, da trpimo muku za vas. Od bolesti vele ljuti, da iskupiš naše duše. A na križu da premine, svoji vjerni sebi prime. Primi mene, Gospodine, za preslavno Tvoje sveto ime. Amen. Sveti Ante, opadove diko, tebe slavi malo i veliko. Ne pitam ti ni srebra ni zlata, samo rajska otvorena vrata. Sveti Ante, koji si na kolanu, podaj zdravlje svakome mornaru, a najviše mojemu draganu, koji plovi po plavom Jadranu. Hvaljen Isus i njegova majka, na časove uvijek bez prestanka. U Varošu imenu ti snomu, spominje se stara dama pisma, stara pisma i nova prilika. U Boškiću brdo je prozvano, svetište je Gospi sazidano, ista li je donešeno k nama, po imenu Gospe Okrvaja. Nije broji dana ni sedmica, već je prošlo 200 godinica, otkada smo sliku zadobili i Gospinu crkvu zagradili. To je za nadišna uspomena koja znači velika znamenja. Amen. Poslušajte, braćo mila, gorku muku Gospodina, Isu Krsta Božjeg Sina, koji za nas sada prima. Rad našega vas da mira, on na križu sad umira. Sada crkve porušite, za Isusom svi plačite. Ne plačite žene mene, ne plačite same sebe, ne plačite sinke vaše, koje mene nasmrdaše. Amen. Dobro jutro, dvor nebeski, u tebi je križ preteški. Križe ću se pokloniti, drago Bogu pomoliti. Ja uzim je svete vode na spasenje duše moje. Mene voda, mene grisi, sveti Petre ti vadriši. Amen.
glas, moli sinka ti za nas, da po tvojoj milosti sve nam grijehe oprosti, Marijo, ljepši svijet, tebe slavi cijel svijet. Od sunca si svjetlija, a od zvijezda sjajnija, Marijo, ljepši svijet, tebe slavi cijel svijet. Koji tebe poštuje, ime ti uzvisuje, Marijo, ljepši svijet, tebe slavi cijel svijet. Gospa sjedi vanka grada, čekajući sinka draga. Sinko mini, sinko dragi, daj ti meni križ nositi, ja ću za te krv proliti. Neću, majko, da to bude, jer su roci i proroci. Svetog Šimu sunce sjalo, na Jordanu ki se rodi, na Jordanu ki se krsti, premajčini sveti prsi, amen. Sveti Luka bratu piše, kako gradu ime više. Oj anđele, Gabriele, pođi tamo pola dana. Tu ćeš naći jednu špilju, u toj špilji slavnu divu. I sina će poroditi, Isus će mu ime biti. Kako ću ga poroditi, kad iz muža zapoznala, u nikakvi greh ne pala. Duh će sveti, poviš tebe doći, i sina ćeš poroditi, Isus će mu ime biti. Amen. Anđele dragi, moj čuvaru blagi, tebi budi hvala što me čuvaš mala. Čuvaj me da živim, da ništa ne skrivim. O Isuse, srce moje, neka bude uvijek tvoje. Pogledaj nas, majko draga, s oni tvoji oko blagi, pa nas blagoslovi svoji sinko dragi. Amen. Dragi Bože, ti se smiluj, sve grešnike ti pomiluj, tebi hvala, tebi dika, tebi slava prevelika. O Isuse, budi hvaljen po sve vijeke vijeka. Amen. Neće niko ljubit moja lice, ja ću stati kod majke starice, a kad pođem od ovoga svita, ja ću dojti pred Boga čestita. Di si rođena? Di sam rođena? Gdje je ovo da sam rođena? Ne, di si rođena? Ha? Di si rođena? Di? A u Ždrecu sam rođena. Tako je, u Ždrecu. U Ždrecu. Ona sam materi i čaču. I bi sese. Sestra su umrli rano. Tomica i Antica. I brat Ante. I Ante. I Ante i Dragan Vlado. Četiri pjesme bili. Vas 4, je? Zaboravila. Ja. Dobar. Je li ideš to na put, je li šetaš? Je li možeš šetati što? A ne idem, ali kad idem. Samo modro stojim. Ne idem. Prvo ja ti pitati ti otprilike znaš što ti može. Jer je ledanica. Jer život, kak da mi nekak kida sve život je ledanica. Cirkulaciju, to je u starosti cirkulacija. Ne da me boli me. A kad si bila mlada, jesi uvijek u crkvu išla? A bila sam u crkvu i slušala i čuvala sam moju djecu. A ove molitve što moliš, di si to naučila? Moliti, ovo što si sad molila. A onda sam naučila, čudim. A jesi to ti od tvoje matere i od tete čula ili si čitala pa si naučila iz molitvenika? Samo sam joj to čitala, a mater nije me rano umrla. Znači ti si to čitala iz molitvenika? A koji molitvenici su bili? Stari? A, stari bili. Ali su zabrala do kad. To si ti čula od nekoga pa je on tebe prinija. Poslušajte, braćo. Znam to, ali to si sve naučila ti? Iz molitvenika? A šta je nosam iz molitvenika? Ja sam onako ja sam to čitala. A jesi bila koji put u Ameriku? Jesam.
Jedan puta. Ili dva. 2. Anđelka bi. A u Francusku? A u Francusku sam bila samo jedan put mjesec. A u Njemačku? U Njemačku sam bila 2 puta. 2-3 puta. Sve je točno. To je ona prošla. Bila 2 puta u Ameriku, s menom je bila zadnji puta 94. A bila je 76. sa tatom. Onda je bila u Francuskoj bila 3 puta i u Njemačkoj je bila 4 puta. Sjećam te pa veliko, tebe slavi malo i veliko. Ne pitam. Dobro, to ti bi sad molila da šuta. Ona uživa u tome, što ti joj. Ona ti sad ko kazetofon ponavlja.